Olulu sasazo ngqo lwendaba estudio 9 Oakland Park eGauteng nazi eziphambili. Kulindeleke kuba iqale nanini ukususela ngalomzuzu inkonzo yesikhumbuzo yamajonali 14 awenje ngokuba lamagorha asenikezelwe kwintsapho. This is not the time for any of us to rush off to foreign lands to lay complaints about issues that we ourselves can solve here in this country. Umongameli Cyril Ramaphosa ukhuthaze umanyano kubemi beli ngethuba ephendula kwingxoxo-mpikiswano ngentetho yakhe yobume besizwe. Inkosi Mazole isicaka sithambile ndingaphosisanga Maseko Madikawulendo warhuqa. Ingaqala nangawuphi umzuzu inkonzo yokugcwala emswaneni kukhunjulwa amajonali 14 awe kwiphulo lokudala uxolo kwimpuma ye-DRC kwiveki ezimbini ezidlulileyo. Imizimba yalamajoni igaleleke kweli namhlanje. Masithi tsikxatha kwisiqhubu somkhosi eSwartkop nalapho inkonzo yesikhumbuzo iqhuba khona. We will pay tribute to fallen soldiers and honor their contribution to the struggle for peace of the African continent. Much has been said in this house. Ukanti ke sele ihambile imizimba yamagorha la ukuya kwindawo apho iza kufihlelwa khona. Inkumande inhloko umongameli wesizwe segalelekile njengoba kuza kuqala inkonzo yesikhumbuzo. Ukanti ke ngoku masiqhagamshelane nentatheli yethu umvuselelo libizi nozindlebe namehlo ethu kule nkonzo. Masikwamkele imvuselelo sikwabulela ngexesha lakho. Khawusityebisele mfondini kokwenzeka apho ngalomzuzu sithethayo. Ngibingelele kuwe siya ngibingelele nakumbukele ekhaya sila enhloko emahhovisini lamakhulu embutho weTekvikela eSwartkop ePitori njengalokhu sikulethela kusuka nekuhlala kodwa inhlelo tekulethwa kuphindze kukhunjulwe emasosha akuleli lasele phansi enkundleni ngalesikhathi sathola netulo neliqembu lamavukela mbuso M23 lapha eveni leDemocratic Republic of Congo ngaphansi kwesifundza iKivu edolobheni iGoma lelimbomkhelwane belive iRwanda nayo iUganda. Sikhuluma nje mengameli wakuleli umnumzane Cyril Ramaphosa nendvuna yelitiko leTekvikela Angie Motshekga sebathelekile kanye nemindeni lelahlekelwe nabo sebakhona la eSwartkop. Kuyabonakala ukuthi lisize ligcwele ebusweni kwemindeni lelahlekelwe mengameli wakuleli uve njeka wakuleli kufanele uwehliswe kude kukhunjulwe noma kuhlonishwe nawa emasosha akuleli lasele phansi kulela live lase Democratic Republic of Congo. Kulindeleke ukuthi kube nemhlangano wenhlangano yebunye bemave ase-Afrika lokulenzeleka ukuthi imengameli wakuleli ayihambele lota ubanje lapha eveni lase-Ethiopia ngaphansi kwenhlokodolobha yakulela live Addis Ababa lapho khona umkhandlu wetekuphepha e-Afrika kulindeleke ukuthi ukhulume kabandi ngesimo sekuphepha lesiqhubeka lapha eveni lase-Democratic Republic of Congo kanye nesimo sekuphepha lesiqhubeka lapha eveni lase-Sudan. Mengameli wakuleli phambeleni ukhumbule mbukele ekhaya nawe siya etindlini kade ukuthi bekane emhlangano nenhlangano yeSADC kanye nenhlangano yebunye bemave lasempumalanga neliveyikati eAfrika lebo banjele lapha eveni laseTanzania ngaphansi kwalo lidolobha iDar es Salaam lapho khona bekukhulunywa ngetindlela letinyendiwa ekuthenini imvulethwe kuthula kulela live lase-Democratic Republic of Congo. Kepha ngakusho umbukele ekhaya ukuthi isimo asikho sihle kancane la ngikhona khona imindeni ivakalisile ukuthi ivumele kakhulu ngesikhathi lesithe lesithethwe umbutho weTekvikela nahulumende wakuleli ekuthenini kulethwe lamasosha akuleli lasele phansi lapha enkundleni eveni leDemocratic Republic of Congo. Kepha tiphatsimandla tembutho weTekvikela divetile ukuthi lizatfu letinye letibanga ekuthenini
uthatha isikhathi lesidze ekuthenini leti thumbu tifike la eNingizimu Afrika ukuthi ticale tandlulisela lapha eKigali eveni lase-Uganda ngaphambi kokuthi tindluliselwe lapha eDar es Salaam eTanzania. Njengaloku kunemasosha lamabili lapha eTanzania nawo lasala phansi enkundleni lebekufuneka bawashiye lapha eveni laseTanzania, wabese nabasuka eTanzania balibangisa lapha eveni laseMalawi lapho khona bashiye amasosha lakathi akabe mabili lapha eLilongwe lenawo asele phansi enkundleni lapha eveni lase-Democratic Republic of Congo ngaphambi kokuthi bafike la eNingizimu Afrika. Kulinzele ukuthi inkonzo yesikhumbuzo umbukele ekhana wesiyeti endlini tekusakata iqale enyalo nga7:30 njengalokhu kube nekubambeleleka letiyo tithunya letsuka ngaphansi kwamatiko lahlukene. Uhulumende wakuleli betsabambelekile eParliament njengalokhu umengameli wakuleli bekaphendvula imibuto mayelana nenkulumo yemijalo belive libekayithula evikini eliphelile eParliament. Sithi insambo silibuyisele kuwe siya etindlini tokusakata eUtland Park eJozi. Sibulela kakhulu umvuselelo Mfoka Lubisi. Ukanti abanye abahlali bakomphahlele ngaselibogome eLimpopo bakholelwa ukuba ukubuyiswa kwemizimba yalamajoni ali-14 abulewe kwiphulo lokumilisela uxolo eDRC kuza noxibilili kwiintsapho zawo. Iyaqhuba inkonzo yokunikezelwa kwemizimba yamajoni achabalale kwimpuma yeDRC kwisikhubu somkhosi Swartkop Air Force Base ePitoli ngokuhlanje. Ukuwa kwalamajoni kushiye izimvo ezikhabanayo kubahlali baseLimpopo. It's unfortunate for our province and it's Uthi siyachulumanca amajoni ethu ebuyile ukuze angcwatywe ngokundilisekileyo. Asixolanga ke kuba ebuye engasaphili. Uthi kubuhlungu kulahlekelwa kwaye lamajoni ashiya abantu bawo. Ndiyaqiniseka linzulu ngakumbi inxeba kubo. Uthi asithandi bethumele amajoni eDabini aphekhaya singenamfazwe ndiyavuya kodwa bebuyile. Isibhozo kwishumi elinesine lalamajoni awe kummandla kaFayayo ngawaseLimpopo. Kwalapha izindabeni namhlanje lusuku lokuqaphela indima edlalwa kunomathotholo ebomini bethu kwihlabathi jikelele kodwa masuma umntwana evenkileni kuqala. Sinamkela kwakhona kwindaba zelijele yakwazi ukubukela kwakhona lezi ndaba kwijelo le-YouTube uthi SABC indaba zesiXhosa. Kanti xa ubukele sicela ucofe ulike ukanti ukuba ukamcofa usubscribe sibongoza wenze njalo kwinqaku lokuqala sithe iza kuqala ngecala emva kwesixhenxe inkonzo yokugxwala emsoneni kukhunjulwa amajoni ali-14 awe ekwiphulo lokudala uxolo kwimpuma yeDRC kwiiveki ezimbini ezidlulileyo. Imizimba yalamajoni legaleleke kweli namhlanje. Le nkonzo ibanjelwa kwisikhubu somkhosi eSenturion ePitoli ngalenhlwa. Ukanti imizimba sele inikezelwe kwiintsapho isiya apho iza kufihlelwa khona. Inkumande intloko umongameli Cyril Ramaphosa iza kuthetha kule nkonzo yesikhumbuzo. Umongameli Cyril Ramaphosa umemelela kubemi beli ukuba bamanyane kwinto athi yimimoya engalunganga yehlabathi. Ukuthethe kwesa isigqibo seMelika sokuvala inkxaso-mali kweli. Umongameli Ramaphosa bephendula kwingxoxo-mpikiswano eParlamente emva kwentetho yakhe ngobume besizwe ayenze kwiveki ephelileyo. Meli ufuna abemi beli bamanyane emva kokuba iMelika ibonakalise ukuba iqwalasela ukuba ingaba kuza kuxuthwa ngenkani umhlaba wamafama kweli emva kokutyikitywa komthetho i-Expropriation Act. The people of this country know the pain of forced removal. That is why we will never allow forced removals again in this country. And that is why we have a constitution that prohibits the arbitrary deprivation of property. iMelika ivule ithuba lokuba abo baziva bengcikivwa bangabhacela kwelazwe. We must not allow others to define us, but more importantly to divide us. At a time like this, we need to stand united as a nation, particularly now when we are facing a harsh global wind. uRamaphosa uphinde wanika ingxelo ngorhulumente wakhe wentsebenziswano esithi uyaqhuba noxa nje kukho amagingxigingxi pha napha.
It is expected that the 10 political parties that make up the Government of National Unity, with their very different perspectives and ideological views, will not always agree and will sometimes feel the need on platforms such as this to talk to their different constituencies. Kumba wokubulawa kwamajoni e-DRC, umongameli uthi ufuna uzinzo kwelazwe lubalule onke amacala. Emva kwentetho yakhe, uRamaphosa uye wantingela ePitoli wayokuzimasa umsitho osesikweni wokwamkela imizimba yalamajoni abhubhileyo. Kwiindaba ze-SABC, Dingubulelani Philip eParlamente. Abahlali kumasipala eNelson Mandela Bay eMpuma Koloni basehlele bumnyameni njengoko uninzi lwezibane ezitalatweni ezingasebenzi. Unokontraka wangaphambili oko ephandwa susela kunyaka ophelileyo kwaye akukatyunjwa omnye ukugqibezela lo msebenzi. Balomasipala baxhalabile bubumnyama bezitalato nalapho besesichengeni sokuhlaselwa zizikrelemnqa. Oku kukwabeka umngcipheko kubaqhubi beemoto njengoko bexhomekeke kuphela kwizibane zeemoto zabo. Abahlali baye banyanzeleke ukuba bangaphumi ngobusuku nokuthi kuhluthe ilungelo labo lokuhamba ngokukhululekileyo. Asikhuselekanga ezilokishini because yonke indawo imnyama. Asibonani, awumboni nozayo, awumboni noza emva kwakho noza phambi kwakho. Kwazi uhamba ebusuku okanye late. Uba sihamba late okanye ebusuku siyarojwa, siyadutyulwa. Umzekelo last year beke kwadutyulwa umntu wacholwa ngabhaketha ehlathini. Unokontraka wangaphambili owayeqeshelwe ukulungiswa kwezibane akaphumelelanga ukugqiba le projekthi, nto leyo ekhokelele kuphando olusaqhubayo. Isizathu sibangela uba kungabikho msebenzi uqhubelekayo just because i-contract iphantsi kophando, kodwa ke umasipala uqinisekisile into yokuthi uyazama ukusebenzisana namagosa kamasipala walapha ngaphakathi. Lo masipala uthi ulindele ukupapasha izivumelwano zokulungiswa kwezibane ezitsha ekupheleni kwale veki. Sisebenza ngako konke okusemandleni uqinisekisa ukuthi siyawukhalezisa lo mcimbi. Okwangoku abasebenzi balo masipala balungisa izibane zezona zitalato zisetyenziswa kakhulu. Kwiindaba ze-SABC ndingunandi Phaplatyi eGqeberha. Namhlanje kuphawulwa usuku lokubhiyozela indima edlalwa ngunomathotholo kwihlabathi iWorld Radio Day. Umxholo walo nyaka uthi Radio and Climate Change, nanjengoko usasazo luqubisana neentlekele ezidalwa kukuguquka kwemozulu. Olu suku lahlokonyiswa ngonyaka ka-2011 yi-UNESCO ze lamkelwa iPalamente yezizwe ezimanyene ngo-2012. Indima kanomathotholo equbiseni imo yokuguquguquka kwemozulu ibaluleke nangakumbi ngoku. Inika iqonga lokuba kuxovulwe nemiba yokukhuthaza ukukhathalelwa kwendalo. Iziko losasazo SABC nelisasaza kwizikhululo zikanomathotholo ezili-18 ngeelwimi ezili-11 lidlala indima engundoqo ukunika ilizwi abo bachatshazelwa nangakumbi kuguquguquka kwemozulu, kwanabo bavame ukuba ngamaxhoba entlekele ezidalwa kuguquguquka kwemozulu nabaxhomekeke kunomathotholo ukufumana iinkcukacha ezithe vetshe. And therefore, in terms of our responsibility, we reflect on some of the biggest issues in the world, locally as well as globally. But so far as the issues of climate change is concerned, I think it's critical because we see it daily that how climate change is effectively changing our lives. And if we paid less attention to it before, then we need to pay a lot more attention to it now. Ngokwenza iinkqubo ezinodliwano-ndlebe ezibalisa ngobomi boluntu, abasasazi bathi bayakwazi ukukhuthaza isombululo kwimeko yokuguquguquka kwemozulu. What I have noticed is there is a lot of work to be done to educate and inform and change, beliefs and ideologies from people that used to be here, used to use old practices where when there is lightning and thunder, you cover your mirrors. Can you imagine trying to remove that? It's not a statement, it's not a belief, but something that used to work for them, but to try and sort of like match
the position that we are in right now. Kusenjalo abadidiyeli benkqubo zikanomathotholo bathi amagama ezenzululwazi asetyenziswayo maxa wambi aye alahle intsingiselo xa eguqulelwa esuka kwisiNgesi esiya kulwimi lwenkobe. Kodwa ibhodi ejongene nokusetyenziswa kweelwimi zemveli iPenSALB iyancedisa ukucacisa amagama angaqhelekanga. Climate change is something that is new to us, and then there is not enough terminology for the target audience, from the source text to the target audience. So in many instances we have to paraphrase when we're translating these terms. Nanjengoko iradio ikwazi ukufikelela kubantu abaninzi ngexesha, idlala indima enkulu kusasazo ekuxhobiseni uluntu ngolwazi oluchanekileyo. Salusuku oluhle umhlaba wonke jikelele. Omathotholo ngabulalela emsakazweni omncane, ngabuvula imbavu yakho kodwa wazi ukuthi sikhona. Ukanti inkonzo yesikhumbuzo yamajonali eshubeli eqhuba ePitoli isakusasazwa ngqo kwijelo lendaba i404 apha ekhaya. Indaba zipheli mawethu nto nje utshaba lixesha umakhumalo sefikile nemozulu ezangomso zingesizulu mazenetho. Dibulele kwibhele molweni mawethu ngicela sikhongozele nalo uqikelelo lemozulu masiqale ke ngokuhlwa nje nalapho sibona into balitharholele ngamafu kwindawo ezikumzantsi ntshona welizwe kodwa ke akho mvula ezilindelekileyo ngaphandle nje kwendawo ezisembindini nakwimpuma yelizwe nalapho sibona into bamathuba emvula athande uba mahle kakhulu ko-northwest ukonyukela eGauteng ePulukwane ukwehlela phaya koFreystata kanti ke ngomsombukeli siyabona into ba noko saqatsa ubhobhoyi kwindawo ezininzi ezisentshona rhwelele ngamafu ke kwindawo esembindini zikhona ezantshizane ezithe qa ezilindelekileyo phaya empuma koloni ukonyukela kwaZulu Natal mahle kakhulu amathuba emvula phaya eLimpopo kanti ke mbukelo uyabongozwa into baqaphele kaloku la mvula engamandla nengadala ke umonakalo phakwe laphondo lase northwest kanti ke phaya kwaZulu Natal empumalanga ukwehlela kwendawo ezikwimpuma yasempuma koloni kulindeleke indudumo ezimandla ulumke ke mbukeli ngomso ke mbukeli sabona into banoko kuthanda ukufudumala futhi ke kukhona imeko zemililo yamadlelo ezilindelekileyo phaya eNorthern Cape kanti ke kusalindeleke imvula engamandla phaya eLimpopo ngomso uqaphele kwakhona mbukeli masijonge into bawona amaqondo okutshisa asibeka phina ndingatsho ndithi noko kuthande ukufudumala phantse kulo lonke ilizwe amaqondo abetha ko18 phako Kapa lodumo 22 eAppington ngelixa ingu15 phaya eKomani 19 eMonti zebe ngu21 eSajonisi naseThekwini ngelixa phaya ePitoli ingu18 xa sihlabela mgama sijonga ngomso alitshisi likhupha inhlanzi emanzini ngo40 degrees phaya eBeaufort West kanti ke wena mbukela ukuba uphaya eAppington awusindanga kwinqatsini yelanga ka37 kulo 37 ke naphaya eKaladokhwe nasemakhanda kuthande ukufudumala nje kakuhle ngo27 eKapa lodumo eGauteng lipholile izulu amaqondo abetha ku23 ngelixa ngo27 phaya kwaLiphala likamnandi mawethu.